Phat pha eipeh uva i Pau Pathen, i bonchan thangvahna pe masa ute. I Pau min tujan achaina nilhah ahitan. Anom e, kichep golse jong chu pon le nasei hin, mi tahsa hing nalai jeh chun kichep golse bei jong chu aphapoi, ati e. Kasei jeh a namo phat lai a chu, Juda te jong cultural khat na kibut ana bol ahile a chu, kibut ipi hile ti khon ana sei ne. Tuni a phat lai in kibut na um tapon, chuteng le, bul be lang dan dan khu ahi jitan. Hijongle tujan a hin. Ka thusei ding hi achomna thei chan a lah ding kati le, iti hung ti ding ham chu kahepon. Tulai hi nungah hon la khat, abonchauva asah u chu khat ahin, tujan a hi la khat. Vangam mi ihi nau na. Vangam citizenship ihi tauve, ti hi tujan a iseidoh diu ahi jeh a chu na. Hiche la chu van mi ihiuve ti la chu isah peh diu ahi. Hiche masang a chun, tu chunga thu in sei u, ka message hi. Ka them e kati na ahipon, mi khat tou kou jong leu hen, angeina tah a sei ding, thanopna tah a sei ding, Pathen thu chu thanop um thei. Ahivanga hi kaga gel a hi, ken nangho lah a kasei tabang a hi koiman asei thei lou. Ajeh chu, i houbung ahi jeh in, i insung tabang a kigel ahin. Nahet chet diu mong mong kadei a, na. Tengle, nanghon, khatvei naphatchompi diu kagel jeh ahi. Kalhahmang a. Church history hi na, kahet kham kasei. Hijeh a chu Israel te hinkho in seinauva hin, Pathen in anamlhan mite toh hung kivop thu isei uva hin, eiho ijao hih uve, kati chun hetthei nau chu na. Hichun, kisei sam le bol beng sol hi imut suh jong um in chun. Nupi ho jong avetna a asol uvin chun. Nungah ho jong bol beng. Ahivangin hahna na ho tina. Kei dia achaina hitah jeh chun. Kagol chu kalhun lou khoi. Tuni a hi achaina isei diu ahitan. Achaina ipeh masang uva hi. Kala bung 3 chang 40 a chu. Kama asah ahi, kama thu asei ahi tu. Bible sim ho. Hijeh a chu Kala, eipao a kile hi Kala ati chu. Sappao a chun Lamentation. Theology time a chun Lamentation ati. Kala ati. Hijeh a chu ama hi. Alhase behseh a, Israel te khonung ding agel a. Kum 1000 lenggam a lut ding lut lou ding chu thil chom hitale. First ni tauvin. Keiho jouse chu kapuikhom tauvin ati. Hiche phat a chu lam kathum a cheuvin lang, lamlen in adaipam a cheuvin lang, mi namu chan u kagolvah ankong ne ding kakou tauvin. Ane dinga kahoulo khat cha ahung tapoi. Hijeh a chu polam a chu Kala hagil um ding ahitai, hichun, an ne ding chun mi kakou khom tauvin ati ta chu na. Hiche laitah a chu eiho a dinga quota khat hung umdohna chu Israel te louchanna lamin Pathen in hiche nam chu dingin kot ahong pan tan ahi. Tunin ipi a hi van mi ihi diu tam? Bible chang i van simna chun Pathen chenna chu mihem lah ahitai ati chu. Hiche hung guilhunna ahi. Ahivanga hiche chu Revelation sung ahi. Alhung lou lai hijongle athu lhung ahi ta chu na. Hijeh a chu ama hi a Pathen u hiding. Amaho chu amite hiding ahitai. Amitlhi cheng uva, ama, amit uva amitlhi cheng uva thi hung pi ding ahitai ati chu. Tuja na hi kagel a ahile na. Hintin, ani channa kit a chun, Pakai Jesun hitin asei ahi. Keiman nangho hi soh kati talou ding ahi. Ijeh inem itile, soh chun a Pakaipa thilbol ahepoi ati le, tuna hi ithupi u ahung. A Pathen u Pakai hung hi khanam mite chu anunnom ahi ati le, soh chun a Pakaipa thilbol ahepoi. Pakai hita chu na, hijeh a chu. Pathen hina kona chu Pakai hung hi kit na, Pakai hina kona chu Pakai Jesu Christa na. Hichu tu jana isei ding ahi na, achaina hi ding. Hijeh chun keiman tukal naho soh kati talou diu ahi. Golte kati diu ahitai, ati. Hijeh chun, golte kati diu ahitai. Nanghon jong, Abba, Hepa tia kou theina right nanei u ahitai. Ti dan na, thalom dan dan chu kati na. Phatah ngaito dan gel ti na. Aman jong, Abba, Hepa, ati banga chu eihon jong, Abba, Hepa, iti uva ahile. Pakai Jesu Christa chu, eiho toh jong le gol a hung kisim ta na. Eiho pui jong ahung deh ta, ajeh khat na. Ani na toh mo uva hung kisim kit ta na. Hiti chu ahi. Abba Hepa kiti hi, apenna apa kikouna, pao cheng hi bou ve ti chu. Apenna apa hilou chu kikou thei lou na. Ipa neo te, ipa len te, ahilou ipa ngah te kiti kikou hilouvin, Pakai Jesu Christan Pa tia akou. Ama bang banga eihon jong, Abba kiti chu. A B double A, Abba, Abba na. Hiche chu amaho Aramaic pao a dinga, ipenna, ihung penna, ihing pa mong mong, ipa kouna ahi ti na. Achuti le tuna jong, eiho hi lam thu tah a ikisim vang uva, cha hina ichang tauve, ti hi tujan in isei u ahi. Peter bung 3 chang 6 a chun, hitia chu Sarah chun Abraham chu Pakai asah a, athu a ana nung ahi, ati chu. Ajeh chu aman, amaho phat laiya Pakai kiti hi leng ho jouse sohte chun Pakai asah u ahi na. He Pakai Jesu Christan tukal kin nangho sohte kati talou ding ahi. Soh ho chun Pakai pa thilbol ahipoi ati chu na. Hilaiya leng hon soh ana bol ho chun lengpa thilbol khatcha ahelou ahi. Leng thina a pang u ahi. Thingban tabanga pang u ahi. Na khat a seida chu. Hiti tabang ahi jeh chun soh chu soh hi jeng ahi. Hijongle soh ho jouse chun Pakai ana sah u, aputeu chu Pakai ana sah u ahi tah jeh a chu. Hilaiya Sam a ahin jihna chun, a Pathen u Pakai hi khanam mite chu anunnom ahi ati ahile, Pathen hina a chu lhung jou talou ahi. Danthu ana chamkim jou tapouvin, sochatna nei tapouvin, danthu ana kipal tauvin ahi. Hijeh a chu aban kit na chu Pakai, Jesu Christa hung ding tah jeh a chu. Grace phat hung hung ding tah na. Lungsetna phat chu hung kihong ding ahi tah jeh chun. Hilai phat chun amaho hinkho chu avet na ahile, ahithei lou ding ahi tah jeh chun. Hijeh a chu amaho Pathen chu hithei talou jeh in hung kikhel a, Pathen chu Pakai a hung kikhel a, Christa a hung ahi ta. Achuti ahile tuna eiho jong hi anunnom khat hi tau chu le na. Golhang ho thu khat kidong na kadei chu tujan a hi. Baran gel na nan donbut diu ta. Nungah ho hi aji nei teng le ipi hi kipoh le pha nasah uve? Nasei teng uvo. Ipi hi kipoh le pha nasah uve? Ipi kiken le pha nasah uve? Almirah ham, dunlop ham, rose blanket ham? Nasei teng uvo. Nasei uvo. Ha? Ipi hin polut le nadei uve? Ana gel tau na. Gel. Ala nungah ho khat dong kit na. Nungah ho, gollhang ho hin ji anei teng le, intensive na hin ipi mang u le pha nasah? Ha? Ha? Mobile man tam ho apha ve. Ahilou ahile. Ahile, khat hin sei teu. Gollhang sei masa bou na, amahon kadoh a. Nanghon nakipui ding jong gel nang, eiho a kona thi doh ding jong ga gel tau kati. Hina ipi kiken le pha nasah uve, inchen aga sim u ding ati. Hang. Nahon la, nasei thei diu ve. Gollhang hon ipi hi, amahon akiken diu ahipon. Amahon jeh nei teng le, ipi hi inchen asem ding tan, ipi hi inchen semna nan nei le pha nasah tai. Inchen semna dinga chu ipi a tools, tools kiti na, amanchah chu ipi nei le pha nasah. Ga gel ding khat na chu amaho jong chu donbut hatah chu ana, tuna aken ding kigel u ta chu. Almirah jong neo ahi ta, bu tu khat te ho. Ahoilou koiman sang thei talou, ei nei le neilou umlou tundoh ngai le. Luhong ba hi hi jong le na. Vo kitha mai mai a jong chu almirah pang ahi ta. Gollhang hon la ipi hin polut le. Tata khat hin kai le nati le. Ajong le na. Tuya Pathen in phatthei boh. Khatvei la ngai tau te na. Lan sa vo. Aban isi jom diu. Sao behseh lou tu tuja na hi. A conclusion ti lam eiho pao va achaina athukhum khana na. Athukhum khana pa hi kasei dei tan. Hiche chu ken kahin sei ahi na. Tuja na hi. Bible chang khat ga simin katin. Jou ta lam han la chu gut khat lam ta ong la khat. Van mi hi ve, hallelujah ti te chu. Ahin sa diu ahi na. Ala jong ga ngai ho tin na. Pathen thu a jong ngai ho tin. Hiti chun, hiche thusim chu gel ho te ti chu kasei nom ahi. Bible chang khat kaga sim nom chu. Tun Pakai chu lhagao ahi, ahin, Pakai lhagao umna chan chu chamlhatna ahi, ati chu na. Abana New Year la hin sei ho te hi lhagao thu ta. Hinkho thah thusim ahin sei diu ahitai. Hijongle tujan a chu Pakai chu lhagao ahitai, ati na. A Pathen u Pakai hi kham mite ho ding chun, hiche lhagao lungmonna chu aumpi ding ahitai, ati na. Van mi hina la chu la angai ta diu te, chuteng le ban diu te. Pathen vahchoi la ngei tai ti ahile. Ala hi ngei mo khat cha um pon ahivang a thu hi ahin lamkai teng le. Ala hi ngei ding ahi. Tua hin. Van gam mite ihiu hi hon, ihet doh ji lou hi chu. Achonse ho jong hon keima hi. Van gam mi chu kahi tai ti pa chu. Ahet them ji ha. Sitna chun ana pui ji ahi. Tehse hon, uicha tulai a iput le, egom ho len achom lha e. Pathen eingailut dan dan hi na, Pakai Jesu Christa hin, tulai a eiput u na chu. Hijeh a chu eiho hi ichonset diu. Tua hin, iga ve na hile, hilai Bible chang ahilou ahile, Pathen vahchoi la asahna chu. Hallelujah, van gam mi ihi ve. Hallelujah hi gal jona ahi. Chonset gal ijo diu, tonsot gam a ilen diu pa chu vision ahitai, ti chu ihet u ngai ahi. Kum chang 20 a chun, ijeh inem itile, eiho van gam mite ihiuve, ati chu Pathen a thu phattheiboh ahi. Van gam mi kiti chu tonsot na ding ahitai, amang um talou ahi. Hijeh a chu, kagolvah ankong um dinga kakou ho anom tapoi. Ati ahile, amaho chu nop talou ahi. Lamlen in daipam a che tauvin, mi namu chan kakou tauvin ati. Igel a ahile na. Hijeh a tunia hi, Israel te Pathen namlhen te hin, alung atoh talou va, amaho hi. Huhhingna ahilou ahile, chondihna ahilou ahile, tonsot hin anei theina diuva Pathen atahsan theilou nau chu, dan thu hin akipah louvin, Christa chu asang thei tapon ahi. Hiphat na chu eiho a dinga chu, lamlen le daipam a mi, koi hile atahsan chan chu. John bung 3 chang 16, tonsot hin kimlou nei theina din, chapa chang khat chu apetan ahi, hiche chapa chu Christa ahi na. Christa chun leiya alen lai chu, keiman tukal nangho jol le gol kati talou diu ahi, soh chun jol le gol kati chu kasei khel, keiman nangho tukal soh kati talou diu ahi, soh chun Pakaipa thilbol ahipoi na. Imacha ahipoi na. Hihin tukal golte kati ding ahitai. Nanghon Abba, Hepa tia kou theina chu nanei u ahitai, ati ahile. Christa chu vangam a lut ahitan, vangam alut na dinga chu, chonsetna kona eilhatdoh uva. Chua kona chu vangam mi hina, tonsot gam mi hina right chu eipeh u ahitai. Hichan a lou a loupi ahi. Hichu hintin, achaina in, tun tahsan, Galatia bung 3 chang 23. Tun tahsan, ahipoi. Tahsan thu hung lhun masanga chu, dan thunoiya ina kikoi uva, ahung kilang dinga um, tahsan chu ngana a eiho kikhakhum ahiuve. Hiche ahung kilang ding tahsan thu tonsot hin kemlou nei theina diu pa hi, Isaiah themgao ten ana seipa hung guilhun, ana seidohsa Christa lhatdamna kot kihonna ding phat ahung lhun ding ngana hi, dan thu hin eikankhom uva, eikoi u ahitai na. Hiche dan thu chu hung kilham a, tua hi ahin hondoh a, nang le kei dinga tonsot hinna chu ahin sem a, tonsot hinna a kona chu van mi hina na, vangam mi hina inei u ahitai. Eiho chonse thei ahipouve, houin kai jong thase thei ahipouve, Pathen hou jong thase thei ahipouve na. Lou le toh ijat bol u tin, thil ijat bol jong leu hen, hiche chu permanent ahipoi, eiho pao a dinga aitah ding ahipoi. Aitah dinga kikhel teh neilou Pathen, Christa inei pau hi achul lou ding ahi na. Tunin isuhmil jong le gel kit intin, tuchung Christmas hi eihon vang kikhelna, life change in mang taute na, hinkho kikhelna in mang taute kati chu. Kum thah teng le na, hinkho thah thu asei diu, asei diu ta chu. Nga, new life asei diu ta chu, kum thah teng le. Christa a hinkho thah thu asei diu ahitai, hi jong tuchung hin. Hinkho lui a kon hin galkai u tin, vanmi hina pa hi sumil pou tin, Christa in eihol nau pa hi gel ding u chu ti hi, tujan a iga sei mong hen tin, nanga hon la gei tah eisah piu jong chu alhing khop set na hitai, hichun, hichen hin ngau tin, kum thah teng le, jat chom beh a, ihung kimanchah diu hitah jeh in, kum lui sunga ka message ho hi ga gel le vin lang na, ajeh chu, Noah a kapat na hi na. Noah a kipat na, Noah a kipat na Abraham kum 1000 ahin, Abraham a kipat na, Adam a kipat na Noah hi kum 1000 ahin, Noah a kipat na Abraham hi kum 1000 ahin, Abraham a kipat na Sinai hi kum 3000 ahin, Sinai a kipat na Christa hi kum 2000 ahin. Achuti a le chen suh ta chu le na van ve je ti vaihomna timetable jong hi het ngai ahi na. Hiche chu hiche phat sunga hi Daniel hapta 600 le 900 le, tua hi, 690 ati ahi. Khat seh seh, avana hi na. Tua hi, 70 lhinna dinga, 69 na, 69 lhing ahi ta chu. Hiche 69 hung lhin phat na chu, 70 hi alhin teng le, thil jouse hi Pathen phat seng dinga kichai ding ahitai, ati chu na. Hiti ahi jeh a chu. Hiche Daniel lekhabu a chu ve na hile. Hiche phat hung lhin ding phat na, Pathen in a program chu ahin khel a. Vannoi pumpi huhhing a umlou kho phat na chu hiche ama in dispensation lungsetna khang chu eiton lut peh uva. Hiche va hung haidoh kit hi na. Ahung haidoh kit, ahung kilhamdoh nana hi. Hijeh chun, hiche thu hi gel utin, hiche thu an khat le khat kitilkhou utin, hiche thusim a kon hin, khangdong ho, nungah gollhang ho jong nalunggel uvin lang na, tukal teng le, khat beh vang hi, lai thu chengse, hinkho kikhelna nei taute, ti chu, kasei nom u ahin na. Hijeh a lam tin thang, youth solstice tia ahin pohdoh jong khu, Pathen thu toh kikal ahi nai sai poi, hinkho kikhel lou le khang, vannoi leiset politics a jong ithi diu ahi ti chu va, lhunga chu na. Kanu khat in, hiti na sei, tahsa thusim hethei lou ding Pathen thu iti ahet tham na. Hijeh a ama seina chun, sikul a hung kon jou thu ihet nam, koiman sikul a jou thu asei poi. Achuti ahile, thudih nahet u naseidoh lou a le la, ahelou pa toh kibang tah tah khat khat nahi ti. Tulai Pathen thu itahsan na pa hi, iseidoh lou a, ijui lou a ahile, atahsan lou toh kibang chet ahi. Hiche a kon hin khat toh khat kitilkhou ute ti chu. Tua na, achaina kasei hin tin, seikhel le Pathen in eingaidam tin, isei kha ho, ibonchauva din, athunei pan phatthei eiboh peh tan, kakipah e.